galaw simsa ai shani rai u ga, Karai Kasang a chyeju hte e hpring tsup nga u ga ngu na yawng hpe shawng nnan shakram dat lu nngai. Tsawra hkungga ai shiga madat nga ai ni hte ramma ni e, dai ni nang ngai anhte nga ai mungkan ga gaw, n ngwi n pyaw, n sit n sa rai nga ai re. Ndai n ngwi n pyaw, n sit n sa rai nga ai hpe e, nang ngai anhte a n-gun atsam hte sha gaw, anhte ni simsa hkra, ngwi pyaw hkra, rap pra hkra, n dang kau na re ai. Rai timung, simsa lam a npawt, simsa lam hpe e jaw ya ai, simsa lam majing re ai Karai Kasang sha, nang ngai anhte ni a kamhpa shara re ngu hpe anhte gaw n mai malap ga ai re ai. Dai re majaw, mungkan ting simsa na matu, West Rabin rung kaw na 1 Million Children Pray for Peace and Unity ngu ai lamang hpe galaw nga ga ai re ai. Ndai lamang hpe Myitkyina Shara Sasana Ginjaw rung kaw na matsun hte maren, dai ni Myitkyina Shadaw Ginjaw Ramma rung kaw na woi awn let, October shata praw 6, bat 1 ya shani, shana maga de 5 manga hta e, Saint Columban Cathedral nawku jawng hta e, simsa lam a matu, Rosary akyu hpyi ai hpawng hpe e, galaw na matu hkyen nga ga ai re. Ndai lamang hta e, ramma kaji kaba yawng shanglawm akyu hpyi na hpe hkungga let saw shaga nngai. Ndai shiga hpe na la sai ramma ni mung, tinang a manaw manang ni hpe e shiga hpe htinglet ya nna, bat 1 ya shana maga de 5 manga hta e ramma ni yawng ahkum ara let simsa lam a matu, tinang a ahkying aten hpe sa jaw ap nawng let akyu hpyi sa shang na matu, yawng hpe e saw shaga dat nngai re ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.